Popśniony Ślązok. Wiecie, w moim familoku mieszka mocka zwiekowanych ludzi, ale też i mało wiele młodzioków i do tego ostatnie poradzą tym starucnym blank ci jeszcze pometlać w palicach. Ja jakoś ich we piątek wracaję ku domowi po wysłuchaniu tych zwiekowych moich 2 lagów piwa, a sam łoros w tosik za mną wrzeszczy. Ojgin, sztopnij ino, bo mam ci coś do posprawianiu. Poznał jak sztima grolikowej uśki, stanął jak co by doczkać, że ona ku mnie przyjdzie, chociaż ja już z kuli moich szłapów kulwitą się blank po lekuśku, to jednakowoż ona zafucała się decko, kej na gwałt chwała ci mnie ścignąć. No to coś ci się już przytrafiło, pytam się pod wilcą rośnie, bo ona zawdy znajdzie coś i do wynokniania na wszystkich i na wszystko. Ojgin, a czytałeś w internecie, co powiedziała ci tam tako jedno istno rajcula ze jaszczymbią? Jest derku się uśka, to tyżeś się lajstwa już komputera, to jest przeca on mygli. Ja, ojgin, mam kompa ze internetem, dziecka mi to sprawili łyskiego roku na 10 i teroski sztyc i jednym cięgiem siedza życią przy tym kompie i grom. Ja, grej. A na uważenie synkowi coś ich dojodła czasu ci jeszcze nastyknie. Ale ja coś innego chciał ci dzisiaj powiedzieć. No to szkoda, bo mnie się uwiło. Ja muszę mojej Elzie. Tyż obiad uważać, podwielni przykludzi się z roboty. Słuchała wczoraj bez cufal, bo nie mam czasu na głupoty, jak ci to jedna baba, tako rajca ze Jaszczymbio zdroju tuplikowało i że my Ślązoki, a jeszcze bardziej nasze dziecka, są blank popśnione, są filerne. Coś się z toho sprawiasz, uśka. Ta cołko Lucyna Maryniak ze blank ze słusznością eklarowała swoim kamratom, rajcom we Jaszczymbiu i że kej we familii i ojciec i mamulka są Ślązokuma, to jej dziecka mają popsowany ten kod genetyczny. Padosz, znaczy się mają puchel można, są głupielokoma, albo są świdrate. Ja powiedziała ci ty jeszcze, i że co trzecie dziecko po ojcach Ślązokach mo zeszrutowany, do ostatka strajtany ten kod genetyczny. A dalszy też jeszcze mieniła, co wyrychtyczne Ślązoki nie kuplowali się we pory, nie żenili się, co by chociaż jedne, ojciec albo mamulka było goroli. Uśka, daj se ty pokój z tymi głupotami, powiedziałeś moreśnie. Somek czytał jak jeden istny ze katedry genetyki Wydziału Biologii i Ochrony Środowiska Uniwersytetu Śląskiego Marek Gaj tuplikował, to jest srogie ryzyko i że dziecka urodzone ze takiego ciłoszkliwego związku kazirodczego mogą ci mieć jakieś felery genetyczne, inaczej nie. Ale ona ta ludzka od Marynioków w to wierzy, blank nie wierzy i ona nie wierzy, ona swoje wie i swoje miarkuje. Dziesiuśka, ja ci żyknę no jedne. Od polityków, a rajca miejski to już ci tam jakiś ich polityk. Trzeba przecań wymagać respektu i atencji do ludzi i można wiadomości graniców swoich kompetencji, swojej wiedzy i znaniu. Może i prawie, ale ja teroski genau spokopiła, po jakiemu ten cołki guz, nikt chce oznajmić wiele, to też tak do ostatka nos Ślązoków jest sam tukej. Oni się strachają, co by nie było we Polsce za tela puklatych, świdratych i ałowatych utropków. Wiesz?